Hi, hello everyone. Welcome back to the channel, The Land of Ang. Aro aji bi apni khan logote notun update khan ani dibole ahi kena ase. 313 sample test kurise. Itu majot te 11 positive cases report hoi ase aji. 10ta Mon laga aro ekta Kohima laga koi kena. To aji tak ase mohan la health minister laga Twitter account te dikhi ase. Aji tak mohan positive cases ase 636, active ase 393, recovered ase 243, aru mura death etu tu nai koi kena apni khan ke janai di ase. Aru jua kali sam tak laga apni khan ke district wise laga etu update ani dibole mon ase. Dimapur 56, Kiphire 0, Kohima 66, Longleng 0, Mokokchung 2, Mon 62, Peren ase 167, Phek 8, Tuensang 20, Wokha 0, Zunheboto 0. Total ase 381. Government of Nagaland Home Department para gahori anibole state te bahar para anibole etu ban kurise koi ase. Aru etu kile ban kuri ase koile etu gahori khan logote African swine fever etu lagi kena, etu bimar lagi kena ase. Etu karne Government of Nagaland Home Department para sob district la DC khan logote etu notice ekta ulai kena ase ki etu gahori bahar para anibole ban kuribi koi kena. Principal Director of School Education Shanavas C IAS para ekta notice ulaise, aru etu notice ula tu candidates khan para request kura karne ulaise koi kena etu khobor pai ase. Class 11 admission kuribole etu fees la payment khan time te dibole napara karne etu la extend kuribi koi kena, aru etu extend kile kuribi koise koile ajikali la COVID-19 lockdown enika bishi district te thaki jabo para etu request kura nishina yate Principal Director para date aru modify kuri kena yate ulai kena ase. Etu apni khan ke janai dibole mon ase. Number one, that's last date for payment of admission fee. Etu date 9 hobo July 2020. Number two, that's payment of fee by candidate opting change of stream. Etu 13 to 14 July 2020 te ase. Aru number three te ase payment of fee by candidates get selected from waiting list koi kena ase. Etu 13 to 16 July 2020 ase koi kena etu apni khan ke janai di ase. June 23 te 96 Haryana para returnees khan, Haryana para wapas jaha khan, tahan quarantine center para release kurise. Aru etu release kura tu tahan ke second test nakuri na release kurise. Aru etu returnees khan wapas jai kena tahan aru kunba tu positive hoise koi kena etu khobor paise. Etu laga opor te JAC, Joint Action Committee Peren para etu duita officer kun para release kurise, etu taijon logote ekdam strong action lobi koi kena etu ekta appeal rakhise. Aru etu ke immediate action loa la bodli to utu doctor duita tu transfer kuri dise koi kena etu khobor pai ase. Etu karne etia state government logote etia JAC COVID-19 Peren district para immediate etu duita doctor opor te action karwai kuribi koi kena etu mohan khobor pai ase. Aru Pungro town te purana badminton stadium etu renovate kurise aru etu inaugurate kurise koina khobor pai ase. Abhinav Shivam IAS ADC Pungro para inaugurate kurise aru tai inaugural te good maintenance, gao bhal rakhibole aru healthy rakhibole laga opor te bi tai kotha kurise. Aru youngsters khan la opor te etu sports to thuri jabole, cholai jabole, participate kuri jabole karne tai etu challenge bi rakhise koi kena etu apni khan ke janai di ase. Duita Naga youth, Malo Metha aro Kesosile, tai duijon para hand sanitizer dispenser machine banaise koi kena etu khobor pai ase, aru etu Nagaland House Delhi te rakhise koi kena. Tai duijon bi choto business kure, hoile bi etia lockdown hua karne etu business khan kuribole napare, hoile bi etu lockdown time te taijon milai kena hand sanitizer dispenser machine banaise koina etu ekdam bhal khobor pai etu apni khan ke janai di ase. Aru enika notun innovation aru enika machine bana karne khushi pai kena Khetosito Sekhose, Deputy Resident Commissioner, Nagaland House, taijon ke congratulate kurise aru etu khushi pa kotha bi apni khan ke bi janai di ase. Aru jua kali mohan sob jani kena ase, Morung Kitchen, Tuensang Loyom ground te thaka etu jui para chulaise koi kena. Hoile bi yate sam te report paise ki etu jui ola tu electrical short circuit karne ola ase koi kena etu khobor pai ase. Ekta morung tu completely pura juli jaise, hoile bi duita tu adha adha julise koi kena etu khobor paise. Aru tate jokhom ba eku khobor nai, aru tate jui para bia kura saman tu approximate 5 lakhs la saman bia kurise koi kena etu khobor pai ase. Aru White House laga official ekta khobor pai ase ki US military India logote khara thakibo, aru India logote hodai relation bhal thake, etu karne bhal time hobi, bia time hobi, US India logote khara thakibo koina etu khobor pa apni khan ke janai di ase. To etia karne iman he, aru notun khobor, notun update, notun news thakise koile apni khan ke ani thakibo. Sob manu din bhal kuribi, hoshiar thakibi, stay home, stay safe. Thank you.